Год 2001. Начало. Постановление правительства Удмуртии от 2 ноября. Путёвку в жизнь получает новая телерадиовещательная компания «Удмуртия». Соку «Удмуртия» телерадиокомпания учкисьёс доры йыг-быд вамышен пыре «По соседству мы живём» проектэн. Куинь егит ужасьёс ваньмызлы яратымон геройёс луо. Программа огъя Россиын но калык куспо вожвылъяськонъёсын тужгес устоез шуыса пусъемын. Программа «По соседству мы живём», телеканал «Моя Удмуртия», Ижевск. Спасибо. Большое спасибо всем. Я ваша соседка и глубоко вас люблю и уважаю. Спасибо всем. Нош собере анай кылын эфире пото «Шудон корка», «Улон сюресъёс», «Вордӥськем нуналэныд», «Шундыберган», «Мон егит», «Песянайлэн выжыкылъёсыз», «Томыз сюжетысь» телепрограммаос. Соосты азьланьто мукетъёсыз: «Огыр-бугыр», «Чечым», «Малы ке шуоно», «Нылпиос но пӧйшуръёс». Туннэ соос чиньыосы тэронтэм. Соос пӧртэм арлыдо адямиослы чакламын. Вероника Ваулина — егитъёслэн кумирзы. Учкисьёссэ паймытон понна мар гинэ уг малпа. Кылсярысь, шуом, ми парапланэн но лобам, отын парашютъёсын но тэтчаллям, ыж но чышким, шуом, гурт удысэ но вуылӥм, пӧртэм ӧнеръёсты эскериськомы, мед со луоз тунсыко, учкымон, адӟем карымон. Нош азьпалан пӧртэм-пӧртэм могӟетъёс, пӧртэм-пӧртэм тунсыко программаос егитъёслы сӥземын, малпамын ини соосты быдэстыны кулэ, соин ик вамыштӥськом азьлань капчи мылкыдын. 20 ар куспын телерадиокомпанилэн тыбыр сьӧраз бадӟым ныпъетэз ни — Россиын но калык куспо инлыкен вормонъёс. Нош со нырысь ик радиокылзӥсьёслэн но телеучкисьёслэн саклыксы. Туннэ нуналлы но шумпотӥськом, котькыӵе, шуом, тунсыкъяськись, котьмаин тунсыкъяськись адями понна татын шедьтыны луэ, шуом, передача, кудӥз тыныд сюлмад тупа. Но, жаляса верано, ӧжытгес, потэ вал тросгес мед луоз шуыса, ведь бугыръяськыса каналъёс пӧлын котьку но сое шедьтыны мед быгатом но, одно ик удмурт кыл мед луоз шуыса. И соин ик, конечно, профессионализмез журналистъёсмылэн туж вылӥ, туж учкиськод, азинско шуыса, киоссы уг юскисько, ведь весь мае ке выльзэ малпало. Сегодня наша телекомпания — это уже такой большой холдинг, который включает в себя два 24-часовых телеканала. Это телеканал «Удмуртия», 21-я кнопка, и телеканал «Ижевск», это 22-я кнопка. Кроме того, у нас телеканал «Удмуртия», хотелось бы напомнить, вещает на всю Россию у операторов связи «Триколор» и «Телекарта». Со сяна, «Мынам Удмуртие» телеканаллы луыса, элькунамы улӥсьёс пӧртэм ужрадъёсты меӵак учкыны быгато. Сыӵе луонлык кылдэ интыысь интые выжылӥсь телестанцилы луыса. Вань онлайн возьматонъёс мерлыко вотэсын но мобильной ватсэтын пото. Телеканалын мон ужай 15 ар, туж трос адӟи, туж трос тодӥ, туж трос ужай умой, таланто адямиосын, соин ик соослы сӥзем потэ, мед ужаны быгатозы, мед кылдытыны быгатозы сыӵе ик выль проектъёс, котьку но мед ужаны кылдоз ӝуась синъёсын. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».